الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. АллахӀа сийлахь долу Къуръан чохь: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», аьлла. Декхар даккха, самавеш хила, самаваьр иман дина болчу нахана пайда боху аьлла. Тойне вахавшина, хӀума долчу тӀаьхьа, Дела а ца хьахош, шарӀан хьалахтара дезаш дац. Деш пайхамар хьадис ду де. Муьлхха нах вовшах кхетта, хӀума йиъна Дела цӀе ца йоккхуш, дӀасабовлахь, къийда вир диъна, вира де дӀасабовлуш бу иша. Иштта хилийта Дела хьахор, Дела хьахош долу тоба, царна маликаш го бо аьлла ду, и го бой стигала хьалха чолца, и го бой хьалкхочуш ба. АллахӀ Ӏазза ва Жалла цо олу боху: «Сан хӀун деш бу сан лайш вайш, хууш, дозалла деш. Хьан хьехош ву, хьан хьехош ву, со гиний царна, ца гина, и чу кхин а хьехор олий, АллахӀа Ӏазза ва Жалла стигалахь долу орло дуй, маликаш тӀехьа дозалла до сан лайша, ша хьехош хилча». ТӀаккха цхьа аят дуьйцур ду вай тахана. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен доьзал, вай хаьа, Ӏумрат дала дезаш ду шу ша дешар. Цунна шен хӀусамнана Хьаджари, шен кӀант кхин вина кӀант ИсмаӀили, АллахӀ Ӏазза ва Жалла меттиг охьадилла аьлла хилла цу шинна. Цунна. ТӀаккха Дала боху, кхочушдина цо вахана эрна арахь, Маккахь, цхьа хьалдолуш, дитт доцуш, ормат доцуш меттиг ю-кх. ТӀулг бу цигахь, я гӀум бу цигахь, хӀума ма дац. Цига уьш вадиллина, дӀавоьдуш хилла иза. ДӀавоьдучу хенахь, цуьнан хӀусамнанас аьлла: «الله أمرك بهذا؟» АллахӀа амр а дина, деш дуй ахь хӀума аьлла, цу эрна арахь, хӀо шиъ, жима бер царна кхийта-йита, цхьа а ду а, хӀума доцуш, хӀо шиъ вадана дӀавахара, Дала де бохуш деш дуй ахь аьлла. ХӀума ду аьлла боху, АллахӀа аьлла бу шиъ. إذن فلن يضيعنا الله، тӀаккха Дала дойуьйтур дацара тхо, хӀаллакдуьйтур дацара тхо аьлла. ТӀаккха оцу хьокъехь деана, тӀаккха ша дӀавоьдучу хенахь, цо дина долу доӀа, Деле веза доӀа дина, АллахӀа Къуръан чохь дуьйцуш ду и доӀа. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع. ХӀай сан Дела, сайн цхьацца болу доьзал, кхин, важа кхин доьзал хилла цуьнан, важа хӀусамнана, Исхьакъ, цо Исхьакъ вина, ва акхо ИсмаӀил вина, Хьаджар. ХӀара ши цхьацца болу доьзал бита-битина дӀавоьдуш ву ша эрна арахь, эрна Ӏин чохь. بواد غير ذي زرع аьлла. Хьалдолуш цхьа а ормат доцуш, цхьа а дитт хӀума доцуш, и хи а доцуш. عند بيتك المحرم аьлла. Ахьа массо а вон хӀума цигахь дан хьарам дина долу, ахьа езйина йолу, езйина болу хӀусам яц хьан, КаӀба долу меттиг ю иза. И КаӀба дина дац цу заман чохь. Делахь а цигахь КаӀба хир долуш ду хууш ду-кх цунна. ХӀунда аьлча вай КаӀбатан тӀехула нисдолу стигалахь а, иштта, КаӀба ду стигалахь. ХӀора дийнахь 70 тысяч часов малик чу а дуьйцу, кхин цо арадолуш а дац аьлла. عند بيتك المحرم аьлла. Иштта ахьа лераме массо а мегаш доцу хӀума хьарам дина, езйина йолу, хьан хӀусам, КаӀба хилла йолу меттиг ю, цӀа дуй, цигахь сан доьзал битина дӀавоьдуш ву ша. ربنا ليقيموا الصلاة. Ала, хӀунда битина ша уьш цигахь? Цара ламаз дийр долуш, кхоччуш ламаз кхочушдийр долуш цара. ТӀаккха хьажа хӀун хилла? Ламаз дича, АллахӀан Ӏибадат дича хӀун хилла? ТӀаккха хӀун аьлла цо? ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Нехан дегнаш дац. Шен доьзал битина меттиг цига. Царна тӀегӀерташ, царах къахеташ, хилийталахь нехан дегнаш аьлла боху цо. КаӀба йистехь бу шен хӀусамнанний, шен кӀант ву. وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Иштта тайп-тайпана стоьмаш лолахь царна баа. Хьуна цара шукр дийр долуш, Ӏа делла долу ниӀматашна цара шукр дийр долуш, хастам бийр болуш аьлла. Цо дина долу доӀа, хьажалахь, цунна делла долу АллахӀ Ӏазза ва Жалла жоп. Цул тӀаьхьа, цигахь дерг дийцар ду, иза Хьаджара, пекъара шен хӀун дан дийр ду, шен кӀант вита хиларх, лаам лахь хиларх дӀасавоьдуш хилла боху иза. Сафа, Марва олуш болу ши лам бу-кх вай, тӀаваф деш, цу тӀе доьлхий, цу зеран дуьйла Марва тӀе чекхдоккху, ворхӀ бу-кх вай. Юха цигахь вай довчу меттиг ю. Я шен кӀантана и хиларх, и дӀайоьдучу хенахь, цхьа меттиг охьатаьӀна, вай довчу меттиг охьатаьӀна меттиг хилла боху. Цу чу ма воьссинехь, бӀаьрг хьалахьара цуьнан кӀант дӀаволуш хилла цо. ТӀаккха шен кхоьруш цунна хӀун хир ду ца хууш, йода, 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 сиха хьалайолуш хилла бах. Шен бӀаьргашкахула дӀа и гур волуш шена. Иштта ворхӀазза дӀасаяьхна бах. ТӀаккха ворхӀазза ша хьаеанчу хенахь, кхин а даьлла, пхиъ муьлш Ӏаш, чу кӀелхьара чу кӀелхьара Ӏаш, и кӀант вина цунна ИсмаӀил. ТӀаккха яха, яха, тӀегулдина бах цо и тӀедӀа. رحم الله أم إسماعيل, аьлла бах пайхамара. Дала къинхетам бойла ИсмаӀилан нанах. И ца гулдича, хьадийцина далара цо, и хи доккха цатам ма дара хьуна аьлла. И ца гулдина аьлла. ТӀаккха уьш цигахь Ӏаш болуш, Журхум олуш тайпа хилла, Йеменера. Хьабо уьш охьа а баьхкина царна, йисте хьабаьхкина. Хьабо муха кочевникаш ма бай уьш, церан цхьа меттехь Ӏаш бац уьш. Юьрташ хилла. Кхузахь шайн эмкалш яр ю, царна цига юуш хӀума дӀа ма яьлла, хьан дехьа бохуш. Къаьстина дӀасалелачу хи долчу уллехь совцар дукха хуьлуш хилла цаьрга. Цара тӀе а баьхкина, аьлла хилла бах иштта, иштта хьалайолчохь совца мегар дарий аьлла. Мегар ду, делахь а, хи дуй цунна цхьа хьакъ хир дац шуна, хи ца ду шуна аьлла. Шен кург баьхкина бен, хи тӀе кховдийча дика ду, реза ду аьлла. Ойриш, хьан тӀе баьхкина, бедуин хилла. ХӀуъа дан цаьрга, ай, аьлла, хьо мила ю аьлла, кхоссар эхха ина, хьо ховшийш баркъаш барий. АхӀа, ИбрахӀим пайхамарс, Ӏалайхиссалам, дина долу доӀа дац. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Нехан дегнаш тӀехӀоьттича е меттиг, аьлла, وتحن аьлла цара, къахеташ е цара. И доӀа уьш хилар суна, къематде даллалц. Ӏумрате кхуза вала лууш, бусалба, жимма кийрахь бусалба дог дерг кхуза вала лууш ву, меттигаш ган лууш ву. Ӏибадат, хьаж дан, Ӏумрат дан. Веана верг вац, иза юха вала лууш, юха мел дукха нах ваьхна. Суна схьахетарехь кхузахь шозза ваза массо а кхуза юха. ХӀунда аьлча ца Ӏало, пайхамар ИбрахӀим пайхамар дина доӀа ду иза. ТӀаккха хьажалахь, цо хӀун аьлла? عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة. Ламаз дийр долуш кхочуш. Къуръан чохь хилла ламаз йистехь ризкъ хьажо. Къуръан чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа хӀума хьахадина, цхьа ши хӀума гулделла хьахадой, ламазе, закате цхьаьна догӀу. Ламазе, ризкъе цхьаьна догӀу. Цигахь и цхьаьна дара Ӏалашо хӀун ю аьлча, хӀунда хьахош ду? Аьлча Ӏеламнаха бах, ламаз лардеш волу стаг вац, Ӏибадат деш волу стаг вуй, цунна ризкъ АллахӀа хьалуш ду, гарантирован ду аьлла. Кхузахь а боху цо: ربنا ليقيموا الصلاة, ламаз цара дийр долуш кхочушдан ма деза, тӀаккха وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ТӀаккха цул тӀаьхьа хан шот стоьмаш ло царна, цара шукр дийр долуш. Цул тӀаьхьа Къурайш вахар йина цигахь, доккха тайпа хилла цунах, цунах ИсмаӀилан цӀе зуда ялийна, цо доьзал дина. ТӀаккха цуьнан доьзал хьабойна бу уьш, Къурайш иштта бохуш, цуьнан хьабо. Цигахь дӀаюьйш хӀума яц цунна. Я дӀае пайдина дац, ла тӀулг бу ша берг гондахь берг. Гира хӀума тӀалла. Делахь а, оцу дуьнен тӀе мел ло ризкъаш цигахь хьакхочуш ма ду. Аса цигахь уллехь гостиница чохь, цу чу вахча, деккъа тӀаьхьа дукха езаш, хӀунда еза гостиница чу вахча, оцу дуьнен тӀехь хьуна цӀа хир ду аьлла доцуш даарш цу чохь ду. ДуьӀа ду, бехк ду иза. Значит, и КаӀба, цигахь Ӏибадат деш нах болу дела. АллахӀа ризкъ латтош ду цигахь. Мича, цхьанна заманахь битина бац. Цхьа зама еана цара ширкаш дечу хенахь, АллахӀа цхьа мацалла яийтина цул тӀаьхьа. Делахь а, АллахӀ цхьаъ веш, мел бу АллахӀа мацалла битина бац. ТӀаккха йохк-эцар лелош хилла цара. Шина баттахь, Къурайш хӀун деш, لإيلاف قريش, тамаш байш бохуш, тамаш ца бо боху аьлла, маьӀна даьккхина даг воча. Оцу Къурайш олу лаьцна уйла, уьйр яц. Хьан уйла яц? إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Ӏаьнан тӀехь, аьхкан тӀехь ризкъ шайн лохуш цара беш бу некъ бац, оццул чӀогӀа езаш хилла царна. Ши бутт бохкуш хилла бах цара, шайн боьлхучу хенахь, Ӏаьнан тӀехь, аьхкан тӀехь. Шайн боьлхучу Мединатул тӀехь бу дӀабоьлхуш хилла, шина баттахь. Цхьа а некъ беш хилла цара, юха бохуш кхин шина баттахь некъ беш. Биъ бутт дӀабохуш хилла церан цхьа новкъа. Иштта, Ӏаьнан тӀехь Хьабаша, Эфиопи боьлхуш хилла. Нийса шина новкъа цига шина баттахь дӀабоьлхуш хилла, шина баттахь дӀабохуш хилла. БархӀ бутт новкъа дӀабохуш, бизам бу биъ бутт буй шо хьалдуьту. Цигахь базаршкахь кӀиречча ечча хилла бах цара. Байташ юьйцуш, стихотворени юьйцуш, аьлларш, къамел деш, хӀора тайпана шен-шен шаӀар волуш хилла, оцу тайпана тӀегӀерташ, цуьнан дозаллаш дуьйцуш, уггар чӀогӀа аьлла КаӀбара дӀатухуш хилла цара, уггар чӀогӀа аьлла дешнаш. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша дика поэзи церан, церан поэзи охьакагйийча, Къуръан дилла. Лассана и пайхамар муӀжизат хилла, цул чӀогӀа къамел дан а доцу, гойту цара. Хаа хууш хилла царна чӀогӀа къамел дуй. Значит, байташ, стихотворени, стихотворени массо а йовзуш ю царна. Массо а церан бохурш йовзуш ю царна. Иштта, иштта. Стихотворени яц, я просто къамел дац. Обычно текст олу царна, назм иза яц. Делахь цхьа тамашийна назм ю цу. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. Окончание, что равду. إن شانئك هو الأبتر. Цхьа дукха сура хьадо окончание схьатӀедогӀуш. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. То же самое. Кахф, Марьям сурат чохь: إذ نادى ربه عبده زكريا. كاف ها يا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا، إذ نادى ربه نداء خفيا. И цул сурат чу боху, саджӀ олу цара Ӏарбоша. Стихотворение, да, Къуръан чу алиш. Цу АллахӀ хӀун ду? Цара Ӏибадат деш дерг, АллахӀ кхочу Ӏибадат деш вуй, АллахӀ рицкъ гарантированно ду. Вукху аятехь пайхамар боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьайн доьзалга ламаз де олуш хилалахь, ламаз дойтуш хилалахь хьайн доьзалга. «واصطبر عليها», ламаз тӀехь чӀогӀа латталахь, ларделахь ламаз, шен-шен хенахь деш, шен ваджиб дерг, шен рукн дерг, шен ваджиб дерг, суннат дерг кхочушдеш. ТӀаккха боху: «لا نسألك رزقا». Хьоьга рицкъ доьхуш дац. Ӏилман хӀун аьлла, и рицкъ хӀунда хьахийна цигахь аьлча, ламаз деш волу адам рицкъ Аллахь хьамаш сагар. И адам хӀун деш ду, рицкъан тӀехь волу ведди, ведди, хьадди лела ламаз тӀехь ледарло йо. Сих дини ведди, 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 да, сих тӀе дали толи. Рицкъан тӀехь валла, коьрта къоттой, коьрта Ӏалашо хӀоттой, ламаз дара, Ӏибадат второстепенно ватта. Цу ма, наоборот, къевеш ву цо. Цу дохстал рицкъ Аллахь цу беркат ца до. Мел чӀогӀа рицкъ карадо цу, цхьана авари йо цу, цхьана цомгуш хуьлий, цхьа бер цомгуш хуьлий, кхидерг ду. ДӀадоьду, хийла стаг хуьлу, кӀеза рицкъ кӀеза ду цу, Аллахь беркат дини цунна, тоьу цунна, цунна доьзалла. Хийла студенташ, Ӏийна кху дан, сицча чаршка. Университетехь долу стипенди тӀехь Ӏийна студенташ бойла, сицча чаршка, кхин цхьа а тӀелоьхуш, цхьа а ахча тӀедехна. ХӀунда аьлча Аллахь беркат дина цунна. Хийла нах бу, иза стиг шох яхна ду, тӀедогӀуш. Баьхна, тоьуш даьхна цунна доьзална. ХӀунда аьлча Аллахь беркат ца дина. Беркат хӀунда ца до? Шен хьакъ цо хьал ца даккхахь. Шен хьакъ ца. Цундела ламаз массо а хенахь дуьйцуш ду, уггар стаге ийман. Цунна хьал доккхуш ду. Уггар чӀогӀа ийман хьал доккхуш ду ламаз. Ламаз тӀехь ахь лардинчу хенахь, Къуръан чохь дуьйцучу хенахь, массо а хенахь дика лайш буьйцучу хенахь, муха хьахо. والذين هم للصلاة، والذين هم للصلاة، والذين للزكاة فاعلون، والذين هم على صلواتهم يحافظون. Шайн ламазаш лардеш берш. Лардеш хӀунда аьлла аьлча, Ӏеламнаха, цхьа къа дуккха ду къамел ду, лардар бохург ду, и хенаш ларъеш, Аллаху акбар ма аьлла, ша ду Ӏаддуьтуш. Маьждиге хьабоьлхуш, ламаз эцарш агӀо леш. Хийла Ӏеламнаха, Ибн Баз вуьйцуш хилла Ӏеламнаха олу, ла мовкъа вуьйцуш даьча итт, азан 10 минот йиснинчу нах, саци, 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 машина саци, маьждиге леш хьадалла олу бац. Азан дан 10 минот йиснарг хьал. ХӀунда аьлча ша воккхун цига тӀаьхьа висарг, дуьххьара ракаташ ша кхиор вац, ша ца кхиар веза. Цундела цига дахарш дика бехкаш долуш хьадеана. Ламаз тӀехь вай ламаз лардой, вай дахарш ша дика бехкаш долуш. И ламаз тӀехь Ӏибадат тӀехь вай ледарло йой, ахь мел чӀогӀа рицкъан тӀехь ваьлла, оцу дуьнено вацар ву, вуза ца вуш, цхьа бехкаш долуш. Ойла йохуш даха деза, шайх Мухьаммад Мухтар, цхьа ву Ӏайлас ву, цо дуьйцу, хийла нах бу бо ламаз тӀехь. Цхьана ламаз, цхьана сужудехь хьалдаьккхина долу ийман дац, цо динан дийнахь ийман латтадеш, хьалдаьккхина долу ийман. Цхьацца нах бу, цхьана сужудехь хьалдаьлла долу ийман кӀирнах латтадеш. Цхьацца баттахь латтадеш, цхьана ламаз хьалдаьлла долу ийман. Хийла, цхьа хаьттинчу хенахь, цхьана саге, цхьана Ӏайласига хаьттинчу хенахь. Ламаз тӀехь 40 ша хьалхалуш хилла, цӀаллиг цӀа гӀалат ваьлла, гӀалат ца ваьлла. Тас ламаз тӀехь. ХӀун бахьана дара? Цхьа гӀалат ца ваьлла хаьттинчу хенахь. والله ما دخلت المسجد إلا وفي قلبي الله. Маьждиг чу вогӀучу хенахь, АллахӀ дагахь волуш бен маьждиг чу веана вац. Чу вогӀучу АллахӀ дагахь волуш бен чу ца веана ша маьждиг аьлла. Цуьнан тасалла. Ламаз дӀахӀоттачу, ламаз деш болу нах диъ декъе баьккхина, Ибн Къаййим шен Вабил Сайб аьлла гайна ду цо. Вабил Сайб боху дуьтуш долу догӀа боху ду иза. Зеца хӀокху пайда боху аьлла. Цхьацца нах ламаз дӀахӀоттачу хенахь, ойланаш еш. Дага эли ойла царна дӀавоьду иза, ойланаш еш. Аса ламаз тӀехь цу цхьаъ а, цуьнан ял ялуш яц, цу ойла тӀехьа меттиг бен. Динан дӀа ма яздина ду, цунна цхьаъ ял ялуш яц. Цхьацца болу нах бу тӀе ойланаш нагахь ойла йо цо, нагахь ойла дӀайоьду цо. Ойла йо цо, дӀайоьду цо. Цунна ойла цу тӀе гӀатталчу меттехь, цунна ял хир ву, кхана ял хир яц. Кхин берш бу, тӀейоьхуш ойла ша дӀатуьтту цара. И массо а дӀатуьтту, дӀатуьтту, къайлуш ву и ламаз. Цунна ял кхоччуш хир яц. Цхьацца болу нах бу. АллахӀан и ойла яханчул тӀера, АллахӀан и яхана ойла и дӀа а ца йолуш, ламаз отвечать дан мухьсинин бу уьш. АллахӀ шена, шен гуш санна Ӏибадат деш берш, шена ца гахь а цунна ша гой хууш. Уьш бу уггар цхьаьна хьаьжча. Иштта болу нах бац, хьан даггара ойла тӀе яхана, хьан даггара хьан хӀун дина, хьайн тӀом бина, хьайн ламаз дина, хьан ойла тӀе яхана, ламаз бина, араваьллачул тӀаьхьа. Хьайн состояние муха хьажал. Оцу меттехь лекха хӀуъа стага хьан дог даьлча, хьан дог а ца дезо. Стаг хӀуъа аьлча жоьлахь собар хуьлу. Кхетам хьабаьлла хӀума, муьлхха цхьа стаг дог шуьйра хуьлу массо а лара. Аллах Къуръан чу муха дуьйцу: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Ар-Рахьман къинхетаме ву, цуьнан лайш латтахь байлаш волу. «إذا خاطبهم الجاهلون», жаьхӀил стаг шен цхьа ирча агӀор кхо шайга къамел деш. «ХӀа, хӀун дан Аллах, хӀун дан, мича яц, мича тӀе хьо, хӀун дан Аллах?» аьлча. «قالوا سلاما». Маьрша ю. Маьрша ю. И ала цуьнга, хьоьга ала дац, хьо Ӏуьйламас паспорт хьалла, дог эча, хьо ву, шуьца ма тахьа, машен тӀехьа, я, цу латгӀеттар ву. Аьлча имана, и лаьцна дац хьайца. Амма хьалхи ламаз, адам дина маьждиге вахана, цигахь Ӏуьйламаз дина, жамаӀатца Ӏуьйламаз дина, цу тӀехь малх хьабалц, хьан алкаш, хьан дуьхьа дина, араваьлча, цунна далур ду. Цунна де бехке хир. Цунна да, цунна ша дика дӀанисма. Ламаз тӀехь дуьххьара магӀа тӀехь болчу велхула кхаъ лаьттах текхаш. Текхаш бахана а ву баруш. Лаьттах текхаш бахана. Ӏуьйламаз жамаӀатца дина, فهو في ذمة الله, Аллах Ӏуьйранна кӀелахь ву аьлла, Пайхамар, алейхиссалам. فلا تقتلوا الله في ذمته. Аллах Ӏуьйранна кӀелахь ву стаг, кховда ма гӀотташ. Ӏуьйранна догӀа дан ма гӀотташ аьлла. Лаьттах Аллаха. Кхела лойла. Кхоччуш Ӏибадат дар а лойла. Ва дехка Ӏилманца а бехка бахьана некъ а, массо а къинойх цхьаьнгге, ва доӀанаш воккха а делла, Делах кхерах сов даьлла де вай хӀусамаш цхьаъ ма дергойла. ХӀинца оха мажлисехь вовшах ма-кхеттара, Делан маттахь Фирдавсул АӀла чохь, вовшах войла. وما ذلك على الله بعزيز, Аллах хала хӀумаш дац. Аллах къинхетам боху бу, «ورحمتي وسعت كل شيء», Аллах къинхетам бу, массо а хӀуманна кхачам бу аьлла, массо а хӀуманна тоьуш бу шен къинхетам. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», ахьа, шайн лайшка, шайн догӀмашна зе дина болу къинош хьаьжна царна, шайн-шайн зе дина болу нах. «لا تقنطوا من رحمة الله», Аллах къинхетамах дог ма дуьллийла царна. ХӀунда? «إن الله يغفر الذنوب جميعا», Аллах массо а къиношна гечдеш ву. ХӀунда? Цхьа Ӏумрат ду. Цу юкъара العمرة إلى عمرة كفارة لما بينهما ما اجتنبت الكبائر. Ахьа цхьа Ӏумрат де, цул тӀаьхьа хан а яьлла, цхьа шо, ши шо, кхо шо, биъ шо дац. Кхин цхьа Ӏумрат до ахьа, цу шинна юкъахь мел хилла долу кегий къинош Аллахо гечдеш ду. Ахьа тоба дахь, даккхий къинош тоба ца деш ма ву, тоба дечу хенахь, саӀи дечу хенахь, дӀавоьдучу хьан вовшахь гечдеш, массара тоба дан ма дой, тоба дича, даккхий къинош гечдеш. Тоба дина доцучахь, ахьа иштта Ӏумрат дича, хьуна кегий къинош массара гечдеш. Доккха ниӀмат ду, кхийла хуьлу бахт лууш. Нехан дегнаш тӀегӀерташ ду шуна пайхамар доӀа дина: «فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليك». Нехан дегнаш тӀегӀерташ, тӀеелахь де. Кхуза ван йиш йоцуш, хи шаршкахь ахча гулдина йиш а бу шуна. Аллах шен къинхетам бина, кхуза кхаьчна вай, Ӏумрат дан аьтту бина вай. Доккха ниӀмат ду вай. И ниӀматан шукар дой, Аллах кхин а шортта ниӀмат хьалур ду вай. «لئن شكرتم، ولئن شكرتم لأزيدنكم. لئن شكرتم لأزيدنكم». Аша Аллах шен ниӀматан шукар дой, и ниӀмат кхин а баххана сов догӀур ду ша. «ولئن كفرتم», шукар ца дой аша, «إن عذابي لشديد», шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна, шога ду шуна. НиӀмат ша шукар деш деза, шукар дича Аллах кхин а сов догӀур. Яккхий лоцу Аллах яа, алхьамдулиллах, дан ховш кхетта вай. Кхузахьа, Ӏибадат, маьждиг, ламаз дан йиш йолуш ду вай. Аллах даа рицкъ делла, хийла наха кхуза хьабаха ца луш хилла, хийла хьабаьхкина даа рицкъ ца йоцуш хилла. Хьадисашкахь хийла бохуш, хийла кхуза доккха хьабохуш меттиг некъ, нис ца белла. Доккха биснарш бу, хӀаллакьхилларш бу, байнарш бу. Алхьамдулиллах, некъ атта бу, кхуза хьакхачийна вай. Кхуза Ӏумрат дан атта дина вай. Кхузахь рицкъ а делла вай, меца а дац вай. Даккхий ниӀматаш ду иза. Декъалволчу Аллаха кхин а ниӀматаш сов догӀийла вай. Вайга дӀа а ма виций. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.